Kinito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata para pabalutan ng lalo talaga. Isalita tamang amana, kaya kataminana. Dini ng tarana, pakiramdam king kakong sabihin. Puri ko mong patunayan, ingkan na kong amanwan. Na disipulo ko ng pampangat hanggang kamatayan. Naman naleleking daya ko, yung buong katawan. Kapampangan, salitang tugmaing katapangan. Alang samot kalaraman, dakal kedi kaluburan. Naabas na kapampangan, dakal keriing manyaman. Na basta kayabangan, kedi kalakong kapangan. Sakat ikataon, isa sa merong tamon. Yung hindi ikaw talaga pagbarang mo, kilala na mismo isarili mo. At timbalo, ang balo, kaya katagtipo na lang na makalasak. Sige, sabihin ang idilis ang dayang asong marka makatatak. Punta ka bang ka talaga dapat yan mo kakarini. Ilakot ng perat sa lese mo rin o niyo pare. Eke elakwa ni tera bulan ko. Kapampangan ko pag marabun ko. Ako naman yung umana, netong karakarapat dapat netong mua. Sabi ko na talaga namang peka mabayang. Easy underground rebellion sa laban na tunay kapampangan. Huwag na po yung makapagsabi na tunay akatibay. Igulisak, gugulisak, talagang gulisak eh. Kapampangan ko, idala ko na hanggang mati. Manawat kaya may tanda mo at malas ingwitis tamo. E nakatamo at ibas niyang makmong yabaking pinatubo. Kabalen, kabalen, impuso ko matugin. Lumipas man yung panahon eh, kailan pa ning kakong balen. Dakan doray makapagsabing ete nakatamo at ibang. Buong sa talusod niya na bungeni, ing mamalibog. Karing hemanen kapalit ng kape, bulugot tamong dalise. Nano ba talangan, wang kapalit respetong pamature. Maragul naman mo paginamang patay sasanliat ng tamo. Abi-abi sa usaw, talaga may akapayal kaya katamo. Kinito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata para pabalutan ng lalo talaga. Isalita tamang amana, kaya kataminana. Kinito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata para pabalot akong nano talaga. Isalita tamang amana, kaya katang minana. Isasabi akong tiyang dilupan ning larangan. Alang aluang buri, lumali, nababalo kaya ko nga nakapampangan ko daya. Palban ka rin palban, pamakyabe mi aluwa. Kaya kultura ming niluban, malalam mamalalam ming gagawan ming bakas. Kasi indalan na tiranan mi, yapi ning katas neng musika paglaban mi kayabe. Impuso mi, yapi ning pure mi gawan. Simula pag dati ikatamu, alangan wa, imakabalo. Sabi tayang ibe, ilugot ni pa magbayo. Kaya katamu at tulangan dyan no karin miras. Ingamat ko